И маларш дуй, оцунах лаьцна даимана дийцам дийцар вай. Дала мукъ лахь, юха цхьана хьехаме хьагӀ а дийр ду вай, вай хьехош хилча, даим дӀабохуш хилча, и муьйлуш берш лартӀа а бохур бацар те, кертахь болуш болу дай-наноша цхьа жима само а йийр яцар те, аьлла дийцам дуьйцу вай иза. ЧӀогӀа оцу маларш тӀебирзина, оцу тӀехь гуттар а чӀогӀа тӀебирзина цхьа нах бу вай. Кегийнаш хилла-м хьовха, баккхий 60 шаренга, 70 шаренга бевлла болуш болу къанбен нах тӀехь и маларш муьйлуш бу вай, валлахь. ХӀун дан бохку те уьш, хӀун нисдан бохку те уьш? ХӀун леладо те, оццул хьерабевлла, оццул галбевлла? Вай 70 шаренга ваьлла стаг мукъа а, всю жизнь ша меллаша, цунах цхьа кхачо йина, тоам бина, яла хьайна со къан ма велла, сан берийн бераш ду, сан воккха ма хилла, цун хьекъал хӀунда дац те, ма доккха хӀума ду иза. ДӀа и молуш беш, Ӏа къамел дан волавелча, царел даккхий къамелаш деш нах хир бац хьуна. Эхь, бехк, массо а къонахалла, нохчалла цаьрга хир ду хьуна. Вай цхьа жима оьзда хила, цхьа жима эхь хета, шайн тӀаьхьенах эхь хета. Юхадерза, вай ма доккха хӀума ду боху, къанбелла нах а меттиг гирзел дехьа а буьллуш, и къаркъанаш вен со юрта чу оьхуш ду. Ва субханаллахӀ, ма боккха бохам бу иза, ба. ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. Цхьаммо къаркъа мер ма дац хьуна, ша и молчу хенахь ша муъмин волуш. И молчу заманга хьайн динах вухуш ма вогӀу. Ийман АллахӀ Дала хьуна тӀера хьаоьцуш йолу коч санна, хьуна тӀера хьадоккхуш ду боху хьуна тӀера ийман, ахь къаркъа молчу хенахь, оцу замангахь велча хӀун дан воллу хьо? И кийрахь да долуш, оцу кийрара хьажа дӀа а ялаза, дӀабухкуш ма бу вай уьш. Ма боккха бохам бу иза, кхин хьекъал ца хилар, оццул Ӏовдал хилар. Иштта кегий нах бу вай, шайн доьзалш, шайн хӀусамнаной тӀехь къиза хьийзош, шайн доьзалшна етташ, царна хьаелла Ӏедало хьаелла хила йолуш йолу капек тӀехь, оцу ненегара хьа а йогӀуш, иццахь дӀа а оьхуш, и къаркъанаш ма шу цига доьлхуш, шу цига богӀуш, шаьш са го меттахь ду царна. Гуш ду шуна шу, дада, цхьанне ца гичи, везий сийлахь волуш волу АллахӀана гуш ма ду шу. И да воьдучу замангахь, оцу новкъахь велина хьо, жоьжахате ю хьуна. И дохьуш вогӀуш велина хьо, жоьжахате ю хьуна. Иза таксиш тӀехь лелош болу цхьаберш бу уьш нахана хьакхоьхьуш йоккха услуга еш. АллахӀ Дала хьуна бекхам бойла царна. АллахӀ Дала бекхам бойла царна. Цара и къаркъанаш дохкар бахьана долуш вайна юкъахь хуьлуш долу баларш. Даккхий юьхьӀаьржонаш доккха ма ду иза. ВаллахӀи, ду царна цунах цхьа дакъа. Далла хьалха цара жоп дала дезар ма ду цунах. Тахана зударий когаш кӀела а Ӏуьттуш, посте кхоччу хенахь, постехь болчара шайн дагар до дела, зударий когаш кӀела а Ӏуьттуш, постел чекхдолу со кӀелахь дитайша уьш бохуш, къаркъанаш хьакхоьхьуш болчарна АллахӀ Дала бекхам бойла шуна. Вай дӀабоху цаьрга. Дала мукъ лахь, гучу ваьлла-ваьлларг, таӀзар ца деш вай вуьтур вац. Зуламхой уьш бу-кх. ХӀокху къоман зуламхой бу уьш, бусалба дин зуламхой бу уьш. Цундела къаркъанаш хьа ма кхехьа. Эс дехьа а дуьжу къаркъанаш муьлш, и суьйлий махкахь мел вега вайх кхарда а бина, оха хӀун динчу денахь миллион мах бина, деа нохчашна къаркъа духкуш бохуш, вайх бай бела а буьйш, Ӏаш бу и нах. Вай яа дац иза. Кхин доьналла дац те вай нахехь? Эс нахехь хӀун доьналла ду те цаьргахь? ХӀун стагал ю те, хӀун къонахал ю те? Шаьш къонахой хеташ лелаш бу те уьш? Боккха бохам бу-кх вайга берг бан. Цхьа жима юхаоза ала деза, шен чохь волчуьнга цхьа жиммал само ян еза. Саца ала деза, ца сацахь, сацаван веза. Ца сацийча, нехан стаг вуьй тӀаккха юьхьӀаьржо. ЮьхьӀаьржо тӀейогӀу тӀаккха. ТӀаккха дийнна юьртан бала боху цунах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла царна лартӀа бахка, хьекъале бахка.